Tuáñra hoçiyar, fusár goille hoó de ki, añára Bormar. Ó sudur bekuf, Borma azad hoóñtte óiye, yían zanon no tóile, fusár goille mottor ki ói zaigói? Bekkín nizam ói zaigói. Kiyólla? Añára nize hoóidde ki, añára Bormar, hoóde Borma azad hoóñtte óiye hon salot óiye yían zanon no fusár goille, cótkarar modde 10 bái enne zani de. Aró 90 bái enne, 90 zon manúice no zane. Tóile añí báfilam de, yían to añárar koumoré zani diyan gán zoruriyot. Enkene, aijja eggúa video to hás aiccí, aijja eggúa video onora muúntu aiccí, bout dinor video no gorí de, hás gorí eggúa kimoti, kessú báinnottún de asé yad tákibo, ar nizor fuain suainnoré de asé mani ki yad gorí di faribo, añí báfi ene eggúa video loi aiccí, onora bekkúne zaniba, hoóñtte azad óiye, hon hon accíl añárar musolman, azad goríbar cómot de cóhid honnúa honnúa óil, hé, ette de asé mani ki hon salor modde moijje, hon salor modde entekal óiye, ín bekkín video sáte hoiyum. Onora please video wa share goríba de añálla no, fottí uggúa báinne dekíle tará ó de asé zani fare fen, okay? Tóile báiyain, añárar foila cúrur modde Borma azad. Azad óiye de hoóñtte hoi faro né? 1949 modde Borma azad óiye. Tóile 259 loi ene fúañti mani ki honnúa honnúa accíl buli hoilé añárar duwa musolman accíl Rohingya. Duwar nam hoiyum, uggúar nam óilde U Razak, kaákkuwe Abdur Razak. Okay? Ar fúañti cóhid óiye de Borma azad goríbar cómot de Abdur Razak ó mani ki cóhid óiye. Ar Abdur Razak hoóde íba ki accíl, ki no accíl, ín bekkín hoiyum. Yar fore dui lombor modde cóhid óiye de honnúa buli hoilé báiyain, dui lombor modde uggúa Rebo Kutwe. Kutwe de hoódde no ni onora, Rebo Kutwe hoóde íba eggúa musolman accíl. Íbar boyos accíl de 18 bosór. Íba de asé cóhid óiye, zeéñtte Borma azad gorér héeñtte, buijjó né? Sobse hom boyosor modde cóhid óiye de, íba óiye de eggúa musolman, Kutwe hoóde íba, 18 bosóror modde íba cóhid óiye. Tóile añára kessú U Razakor history hoiyum yá. U Razak hoóde íba ki accíl buli hoilé Bormar modde íba uggúa Mandalay hoóde, Mandalay r ziyán niki bodda college accíl, college yíanor uggúa professor hísabe accíl. Ebong íba de asé mani ki bicí mochúri mastor accíl de English edde Pali. Ar 259 íbare de asé sobse Bormar modde zediggín accíl, hín sobse bicí izzot goittó de íba óilde U Razakore. Tóile báiyain, 1947 or modde de asé azad faiyé añárar dec, héeñtte de asé already añárar duwa musolman de asé azadi gorí, mani ki cóhid óil de, índilla ekkán history onoráttu monot táibo buli acá gorí. Abar hoóidde, mani ki July maicor 19 tarikká azani óiye, añárar dec azad óiye. Tóile hon salot? 1949 modde, 1947 or modde. Diriyor video nuaidde, acá gorí onora buzí faijjó buli. Te hás gorí guccá noiyó, añáráre ze honó ekkán zahaz zaile fusár goré ki, tuáñra hoçiyar Bormar. Borma azad hoóñtte yían hoó sain hoilé añára bekkúne bazi zaigói. Yíanolla buli ekkán video banai hoóidde añárar koume índilla bazi nozabálla, dhác gorí zuab di faribálla. Yían de asé añí ekkán video banai buli hoiyóre video banaidde. Onora ar motto hoóidde 19 tarik July modde azani, buijjó né? 1949, mani 1947 or modde añárar dec azad óiye. Okay? Acá gorí onora buzí faijjó. Please video bála lagile share goríba. Ar share kessú báinne zane de oboicco hoi fari añára. Ar no zane de báinnottún ó ekkán gorí demakot tákibo, ze honó ki sual goille fúañti fúañti hoi faribo. Tóile añárar mani ki báinner dam tákibo, izzot tákibo. Hoi tará sóiyi Rohingya Bormar, Borma azad óiye de hoóñtte yían ó hoi fare. Toi buzí faijjó buli acá gorí, golti óile maf gorí diba. Toi video t aiccúm incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.